S ṭṭunubil deg Jemḥet teḥbes-d, ters-d tlemẓit ṣṣifa d lqedd. Newhem di ccɣel-is imi ɣ-d-tesseqsa, ziɣen d tarumit tusa-d si Fransa. Tenna-k ttnadiɣ ɣef later n jida, tenna-k ttnadiɣ ɣef later n jida. Marguerite, Marguerite, Marguerite Ṭawes Ɛemruc. Voilà, c'est la maison de la famille Amrouche. Taqbaylit-nneɣ, d taqbaylit n ṣṣeḥ. Qqaren-as afniq. Afniq. Kayta barka. Yesni, yeẓra, yeẓra iḍelli. Ulac aẓekka, ula di tmeqbert, ulac aẓekka n Marguerite. Mbeɛd yella Rembli wara akkagi. Parce que sɛin un issue ar dayen akken taggurt. Sufuɣ. Yes. Après, ça fait qu'après At Ɛemruc yiwen ur t-, Hein? Après At Ɛemruc yiwen ur t-yezdiɣ. Ulac. Abrid-a yessufuɣ parce que nutni lweqt-nni, taggurt-nni tessufuɣ parce que d abrid n tlawin. Uniquement pour les femmes. Un chemin réservé pour femmes. N useggas i ffɣen sya? Aucune idée. Tagi, c'est une belle réponse. Ah oui, oui. Pour être honnête. Sincèrement, aucune idée. Mais llan igad i yeẓran, tsemma netta ur yeẓri. Lweqt i yeffeɣ, avant, il était enseignant dadda-s, yesɣar à l'Père Blanc, après iruḥ anat ixeddem deg les chemins de fer à Tunisie. À Tunis. C'est là que Taous d Jean din i lulen d'ailleurs. En Tunisie? Alors, amek tebɣiḍ nekkni ad nissin après? Bien sûr. Ura ad rbun isem-is, d wayen tura, ad rbun isem-is, d wayen tura, akk Marguerite, Marguerite, Marguerite Ṭawes Ɛemruc. Ugmeɣ-d asefru seg Iɣil Ɛli, ma d iẓri-w yettru, yugi ad yeswawi. Amek ara nettu izmawen n tlelli, axas nehduf dɣa ɣas mekti, Lmuhub Ɛemruc d Malek Wari, Lmuhub Ɛemruc d Malek Wari, d Marguerite, Marguerite, Marguerite Ṭawes Ɛemruc.